Сывлӑх кунӗ республикӑри 160 пин ҫын спорт залӗсемпе лаптӑкӗсене ҫул тытрӗ. Шупашкарти Труд стадионта ветерансем футболла вылярӗҫ. Тупӑшу мӗнле иртнине Раҫҫейри паллӑ тренер Валерий Газаев сӑнарӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Хулари уҫӑ чемпионата хутшӑнакансем пурте 50 ҫултан иртнӗ. Ҫапах футболла выляссипе ҫамрӑксенчен те ирттереҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ Юрий Кузнецов 75-ре пулин те Шупашкарти «Энерги» клубшӑн вылять. Спорт мана хавхалантарать, пурӑнма вӑй парать, тет вӑл. Хальлӗхе ушкӑн ҫӗнтерӳсемпе мухтанаймасть. Ҫапах та сывлӑх кунӗ профессор парнине тивӗҫрӗ. Ӑна спортра ҫитӗнӳсем тунӑшӑн ҫӗршыври чи паллӑ футбол тренерӗ, Мускавра иртнӗ Олимпиадӑн бронза призерӗ Валерий Газаев кӗнеке парнелерӗ. Пирӗн республикӑна паллӑ футболист, паллӑ тренер, паянхи кун Государственнӑй Думӑн депутачӗ Валерий Георгиевич Газаев килсе ҫитрӗ. Пирӗншӗн вӑл питӗ паллӑ тӗлпулу. Эпир Раҫҫей шайӗнче пысӑк футболпа мухтанаймастпӑр пулсан та, пирӗн республика массӑллӑ футбол, футбола юратакансен хушшинче питӗ шайлӑ. Паянхи куна 60 ытла футбол команди пирӗн республика чемпионачӗсенче, первенствӑсенче выляҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ытти регионсемпе танлаштарсан пирӗн футбола юратакансем питӗ нумай. Паллӑ тренер республикӑна килни мӗнпур спортсмена хавхалантарчӗ. Валерий Газаевпа тӗл пулнисем Шупашкарта футбол шкулӗ тӑвас пирки калаҫрӗҫ. Пӗтӗмӗшле нумайрах футбол вылятӑр тесен пирӗн, паллах, ачаран ачасене футбол выляма хӑнӑхтармалла. Ҫавӑнпа та паянхи кун вӑл пӗтӗм тӗнче практикине илсен, эпир куратпӑр, особенно вот, например, Германине илсен, унта ҫав ачасем шкулта футбола явӑҫтарнинчен килет. Ҫавӑнпа та пирӗн те ҫав япалана пурнӑҫа кӗртсен питӗ лайӑх пулмалла. Валерий Георгиевич Шупашкарти «Динамовецпа» «Заря» ушкӑнсен тупӑшӑвне те сӑнарӗ. Футболистсене тивӗҫлӗ канашсем пачӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Вячеслав Ильин, Игорь Ульянов.